Gorngv mbuo yietc zungv souv jienv mbuo ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv Yesu ninh ganh laengz diev mun, zuqc baamh mienh zorqv ninh dingc taux daic. Zuqc mienh baac baac zoux doz bun ninh, maiv gaengh maaih naaiv baamh gen saeng-kuv nyungc-nyungc maiv benx oc. Ndaangc wuov zanc maiv gaengh maaih naaiv baamh gen, saeng-kuv nyungc-nyungc maiv benx, yiem baamh gen yaac maiv gaengh maaih. Kungx maaih Tin-Hungh yiem mingh yiem daaih yiem mbuo wuom mbenc, yaac maiv maaih naaiv norm baamh gen, kungx maaih Tin-Hungh ganh hnangv. Yiem gauh maaih hnoi Tin-Hungh oix zeix lungh zeix ndau, nyungc-nyungc yaac taux njien-youh, maiv gunv yiem lungh fai yiem ndau. Dongh jomc mbeih wuov, mbuo lungh ndau meih zungv cuotv baac, lungh caux ndau liemh zeih cuotv daaih, Tin-Hungh buatc gengh longx haic. Tin-Hungh aengx gorngv, yiem ndau meih oix zuqc maaih mienh, bun mienh nyiemc buangh baamh gen, dauh dauh mienh caux ziouc maaih zien. Tin-Hungh longc mienh norm baamh gen daaih zuonx jienv mingh, ninh cingx daaih nduov mbuo hnyouv mienh, naaiv se baamh mienh nyei gorn. Yiem gorngv baamh mienh butv buangh nzengc yiem naaiv lungh ndiev, baamh mienh ziouc maaih gamh nziex, ziouc Tin-Hungh dongh leih ninh mbuo. Mienh kungx baamh zuiz, hnoi-hnoi Tin-Hungh laaix mienh dorh nzauh, ndongc haaix kuinx hnyouv yaac maiv maux, Tin-Hungh cingx daaih dingc zuiz. Baaux i nyungc. Naaiv baamh gen nyei jauv oc, maaih i diuh mbuo yangh haaix diuh? Baengh orn ndor mingh hnoi mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei dorngx, ninh mbenc siangx bun mbuo duqv yiem naaiv, duqv longc daaih fu-sux ninh, duqv ceng ninh oc. Laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh camv haic. Ih hnoi nyei mbuo nyei hoc-dauh, mbuo mangc gorngv, yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv oc, yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 103 wuov, da'yietv yiemc lorz da'nyeic yiemc oc. Singx Nzung Sou 103, da'yietv yiemc lorz da'nyeic yiemc. Book of Psalm chapter 103, chapter 1, verse 1 to verse 3 oc. Ninh mbuox mbuo, Praise Yahweh, my soul, all that is within me. Praise his holy name. Praise Yahweh, my soul, and don't forget his benefit. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, Yie nyei hnyouv aah! Yie oix zuqc ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng ninh nyei cing-nzengc mbuox. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv nyei en-zingh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo mangc nyei mv deix i yiemc Ging-Sou bun mbuo duqv hiuv taux mbuo nyei hnyouv mbuo zanc-zanc oix zuqc ceng Ziouv oc. Maiv dungx la'kuqv ninh nyei. en-zingh bun taux mbuo. Ih hnoi mbuo mangc taux norm Ging-Sou naaiv, yie mbuo zuqc norm hlaax nyieqc naaiv, mbuo nyei mangc gaax deic-bung gorngv taux norm hlaax nyieqc naaiv Thanksgiving nyei hlaax, Thankful Month oc. Weic zuqc norm hlaax nyieqc naaiv mbuo gorngv laengz zingh nyei hlaax. Weic zuqc mv lauh maaih i norm, buo norm tin hnoi mbuo nyanc jiex zaangc aqv, nyanc turkey aqv, mbuo celebrate Thanksgiving oc. Liuz norm hlaax mbuo gorngv nyei nyungc, mbuo maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv. Mbuo gorngv mbuo hoc dauh mingh, mbuo hnangv laengz zingh Zaangc Diex, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo mangc gaax deic-bung naaiv, mbuo nyei Thanksgiving naaiv, mbuo nyei laengz zingh zipv naaiv, jiez gorn naaic ประมาณ zouv laauc lamh deix 400 hnyangx jiex daaih aqv. 400 hnyangx jiex daaih, dongh mv guanh janx-baeqc ninh mbuo yiem ninh mbuo deic-bung, yiem guanh ninh mbuo deic-bung ninh mbuo kouv daaih, ninh mbuo oix baaix Tin-Hungh yaac mienh daaih gengh borqc ninh mbuo, la'nyauv ninh mbuo, zoux doqc ninh mbuo fai oc. Ninh mbuo nyei hungh jaa mv yaauc fai, ninh mbuo nyei dorngx yiem kouv fai oc, ninh mbuo maiv maaih njien-youh yiem ninh mbuo norm deic-bung fai laaix, ninh mbuo hnamv jienv gorngv ninh haiz fienx gorngv, O, mv norm deic-bung mangc gaax deic-bung longx haic, mv maaih mienh camv, mienh zoqc nyei, deic-bung yaac jangv, deic-bung longx oc. Liuz hnangv nor ninh mbuo caux jienv ninh mbuo hmuangv doic bieqc norm nzangv nor, bieqc norm nzangv nor hlo naaiv, ninh mbuo heuc Mayflower nor oc. Bieqc norm nzangv daaih, bieqc norm nzangv gan jienv ocean daaih oc, gan jienv wuov koiv daaih, daaih lorz norm deic-bung, lorz America naaiv, lorz mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaiv. Gan jienv daaih lorz ninh mbuo nyei mauv, ninh mbuo hnyouv nor ninh mbuo njiec dongh naaiv mbuo ih zanc mbuo gorngv Virginia norm state nor, ninh mbuo mingh norm mungv naaiv, mv baac daaih gorngv nziaaux hlo, gorngv nziaaux hlo gorngv borngz buonc ninh mbuo oc, yiem naaiv koiv nyei gu'nyuoz naaiv, yiem naaiv ocean gu'nyuoz naaiv. Liuz ninh mbuo nziaaux buonc ninh mbuo, buonc ninh mbuo liuz ninh mbuo mingh gorngv ninh mbuo buonc ninh mbuo nyei nzangv pien pien jienv mingh oc. Ninh mingh mv zuqc ninh mbuo jauv aqv. Ninh mingh zuqc ganh diuh jauv mingh ganh norm dorngx mingh. Ninh mbuo njiec taux norm state Massachusetts wuov oc, njiec taux norm ganh norm dorngx mingh. Njiec taux norm hoc naaic ninh mbuo buangh zuqc juangv nyei ziangh hoc, buangh zuqc maaih mbiungc camv, juangv maaih snow oc, zuangx mv cuotv ga'naaiv nyanc nyei ziangh hoc, buangh zuqc kouv ziangh hoc. Mingh taux norm dorngx, ninh mbuo yaac buangh zuqc ninh mbuo gengh butv baengc nyei mienh camv, butv baengc nyei mienh camv, ngorc hnaangx nyanc camv oc, mv maaih camv oc. Liuz ninh mbuo gorngv maaih deix zungv yietc hnoi naaic zungv oix zuqc ninh mbuo mienh oc, ninh mbuo mienh ninh mbuo hnyouv doic fai ninh mbuo muoz-doic fai ninh mbuo hmuangv doic fai ninh fu'jueiv fai ninh domh mienh fai ninh auv fai ninh nqox fai, maaih deix zungv zuqc ndortv maengc oc, ninh mbuo zungv zuqc daic. Ninh mbuo gorngv taux gorngv yietc hnoi nor maaih deix baav zungv maaih i buo dauh mienh daic yietc hnoi, yietc hnoi lungh ndiev naaiv mangc gaax, zungv maaih taux i dauh fai buo dauh mienh daic naaic. Ninh gorngv yiem i hlaax nyieqc lorz buo hlaax nyieqc mbu'ndongx siangx aqv, ninh mbuo nyei mienh daic yietc buonc mi'aqv oc. Ninh mbuo mienh daic yietc buonc mi'aqv. Ninh mbuo mienh daic yietc buonc njiec taux norm mungv naaiv oc. Mv baac ninh mbuo mv ndortv hnyouv, ninh mbuo mv nangc hnyouv, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv daaih naaiv taux norm deic-bung, norm dorngx, siang-dorngx naaiv, ninh mbuo za'gengh duqv longc norm dorngx daaih, za'gengh maiv hnyouv la'nyauv taux ninh mbuo nyei hnyouv, maiv hnyouv la'nyauv taux ninh mbuo, bun ninh mbuo za'gengh longc nzengc ninh mbuo nyei hnyouv ceng baaix ninh mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh oc. Ninh mbuo laengz zingh ninh mbuo. Liuz mv gunv ninh mbuo maaih zoqc fai maaih camv oc, maaih ngorc hnaangx seix seix oc, mv maaih ga'naaiv nyanc seix seix, ninh mbuo zuangx duqv mbu'ziex ninh maaih haaix nyungc nyei, ninh mbuo laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Liuz se hnangv nor jiez gorn daaih mbuo maaih norm Thanksgiving yiem naaiv daaih oc, weic zuqc ninh mbuo maaih nyei ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo mv la'kuqv. Ninh mbuo janx Indian oc, janx lomc njaaux ninh mbuo zuangx deix gaeng-zuangx, zuangx deix lai-hnaangx, zuangx deix lai la'haaix oc, ninh mbuo haih zuangx duqv maaih oc, maaih deix mv maaih camv, maaih deix yaac maaih ninh mbuo turkey yiem norm deic-bung camv, ninh mbuo buatc duqv turkey nor jai zaangc hlo naaiv oc, jai hlo naaiv ninh mbuo buatc daaih ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo nyanc mv donx hnaangx ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc maiv nor, Tin-Hungh yaac goux jienv mbuo taux norm deic-bung daaih. Zungv maaih borngz nziaaux hlo oc, duih mbiungc hlo yiem koiv, ninh mbuo zungv horpc mietc horpc daic yiem wuov koiv, mv daic Tin-Hungh dorh mingh taux naaiv daaih. Oc, ninh mbuo buangh nyei jauv gengh kouv nyei, ninh mbuo zuqc nqaeqv ninh mbuo hmuangv doic, leih ninh mbuo hmuangv doic, leih ninh mbuo fu'jueiv fai leih ninh mbuo domh mienh fai leih ninh auv fai leih ninh nqox zungv zuqc daic, buangh zuqc butv baengc nyei jauv oc, buangh zuqc ngorc jauv ninh mbuo mv ndortv hnyouv, ninh mbuo mv nangc hnyouv, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei hnyouv yiem Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aqv, ninh mbuo nyei hnyouv yiem Ziouv Yesu aqv, weic zuqc ninh mbuo duqv ceng ninh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, duqv ceng ninh mbuo Tin-Hungh, ninh mbuo gauh jienv jiex bun ninh mbuo oc. Mbuo mangc taux oc, God's harvests are not plentiful, but they still see the goodness of God and praises God. Ninh mbuo buatc ninh mbuo nyei oc, they see that, okay, the harvest not a lot. Okay, when they come, it's snow time, okay, it's winter time. There's a lot of raining and they can't plant anything to grow very good, so they don't have much fruit to eat. But they give thanks to their God and they praise God for taking care of them. Even no matter how much they have, they still give thanks to God. God's purpose and desire is to bless them always. Just to bless us always. Our purpose, our God's purpose, it is His desire. It is in His heart to bless us always. Mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh nyei hnyouv, ninh oix nyei, ninh eix, ninh oix bun mbuo duqv longx, oix goux longx mbuo, zanc-zanc caux mbuo yiem. Zanc-zanc caux mbuo yiem, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc jauv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei sienx fim, ninh zanc-zanc caux mbuo yiem, dorh mbuo, dorh jienv mbuo, bun mbuo haih hingh jiex nzengc mbuo buangh nyei oc. Ninh oix bun mbuo duqv longx, duqv njien-youh, maaih fuqv hnangv oc. But the devil's desire and purpose is to steal God's blessing from us. Mv baac mienv nyei oc, mv baac mv dauh mienv, mv dauh naamh doqc naaiv, ninh nyei hnyouv, ninh nyei mauv, ninh mv oix bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Ninh oix zoux ninh nyei maa nyei ba'zeic, zoux nyungc-nyungc oc, gaeqv jienv Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo zorqv mv taux. Hnangv gorngv ninh yiem norm laangz, ninh maaih ndiangx camv, maaih hauv camv, ninh gaeqv hauv gaeqv ndiangx daaih cieqv jienv laatc, gaeqv jienv bun mbuo nyorng jiex paanc, borngz jiex bung taux zuqc Tin-Hungh nyei fuqv. Maaih la'bieiv hlo, maaih la'bieiv coiv, zorqv bieiv ndui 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 jienv bun mbuo beic norm worh, beic norm paeng, norm njomc taux, bun mbuo mingh mv taux zuqc Tin-Hungh nyei Zaangc Diex nyei fuqv. Mv gunv ninh hnangv nor zoux, ninh longc ninh nzengc nyei cong-mengh, longc nzengc nyei qaqv, zoux daaih gaeqv mbuo, zoux bun mbuo hnyouv nangc, bun mbuo mv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc, mv haih duqv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo maengc oc, bun taux mbuo. Naaiv se mv dauh waaic, dauh Saadaan nyei za'eix bun mbuo nyei maengc. But we need to remember, okay, the covenant that is promised to us by our Lord Jesus Christ. Mbuo zanc-zanc zuqc ziangx jienv, mbuo zanc-zanc zuqc ziangx jienv dongh norm siang-ngaengc waac naaiv, mbuo nyei Zaangc Diex Yesu ninh laengz bun mbuo naaiv. Ninh laengz jienv ninh mv guangc mbuo norm ziangh hoc. Ninh laengz jienv ninh bun mbuo yietc liuz ziangh maengc, mbuo zipv ninh daaih yiem mbuo maengc, ninh mv guangc mbuo. Ninh mbenc nyungc-nyungc longx daaih bun mbuo hnangv. Mbuo qiemx nyei nyungc ninh laengz bun mbuo, ceix fuqv bun mbuo oc, laengz zorqv bun mbuo. Mbuo qiemx nyei nyungc ninh mv bun mbuo yiem jienv ndau zuqc diev kouv diev ngorc diev mun oc, ninh mv zeiz nor. Bun mbuo hnyouv nangc, mbuo maiv lamh kaux ninh mv zeiz. Ninh mbenc ziangx ninh nyei dorngx, mbenc ziangx dorngx bun mbuo, tin-dorngh naaiv bun mbuo lingh wuonh zungv mv zuqc zaux, mv zuqc gamh nziex oc. Ninh mbenc ziangx tin-dorngh bun mbuo maaih lamh hnamv, maiv lamh kaux. The greatest need for us Christian in this world is faith in Jesus. Mbuo qiemx zuqc camv jiex nyei mbuo dauh dauh sienx Yesu mingh nyei naaiv baamh gen nyei ziangh hoc naaiv, dongh mbuo maaih qiex tauv jienv nyei ziangh hoc naaiv, mbuo maaih maengc ziangh nyei naaiv ziangh hoc naaiv baamh gen naaiv, mbuo qiemx zuqc sienx fim oc. Mbuo qiemx zuqc mbuo nyei sienx fim, mbuo zuqc maaih sienx fim nyei mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Hnangv gorngv mbuo maiv sienx fim, mbuo mv sienx, mbuo maiv faith nyei mbuo Ziouv oc, maiv faith nyei mbuo nyei Yesu naaic, mbuo zoux nyei zoux mingh, mbuo maiv lamh kaux, mbuo maiv lamh hnamv, mbuo maiv lamh mingh lamh dorngx, mbuo zoux nyei zoux maiv qaqv zoux, maiv noic zoux mingh oc. Mbuo nyei maengc maiv njien-youh oc, gorngv mbuo maiv sienx fim mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc, if we don't have faith in our Lord Jesus Christ, what? The devil gonna come and attack us oc. Gorngv mbuo maiv sienx fim mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv souv wuonv mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, mbuo maiv lamh kaux nor, mv dauh zienh naaiv oc, mv dauh zienh ninh daaih borqc taux mbuo nyei maengc aqv. Zoux bun mbuo mau siepv, zoux bun mbuo suei siepv oc, mbuoqc bun mbuo maiv qaqv, mbuo maiv lamh kaux camv oc. Mbuo zuqc hnamv norm dorngx, mbuo nyei qiemx zuqc nyei sienx fim, mbuo zuqc maaih sienx fim yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. How many of us are poor in faith today? How many of us feel that we don't have a lot of faith only? We are weak, we are weak in our faith. Mbuo hnamv mangc gaax ih hnoi mbuo haaix dauh haiz taux mbuo sienx fim gengh mau haic, mbuo sienx fim maiv qaqv, gengh dauh zienh gengh borqc mbuo sienx fim naaiv gengh maiv noic, maiv lamh kaux maiv lamh hnamv. Mbuo zaah mangc gaax oc, mv dauh zienh nyei jienv mbuo nyei maengc. Hnangv gorngv mbuo maaih hnangv nor nor, mbuo mv duqv la'kuqv Ziouv nyei hnamv bun taux mbuo, mv duqv la'kuqv taux Ziouv nyei siang-ngaengc waac bun taux mbuo, ninh laengz nyei waac bun taux mbuo. Mbuo mv duqv gamh nziex, mv duqv bun mv dauh mienv ceix jiex norm laatc daaih gaeqv jienv mbuo nyei, ceix jiex norm njongc daaih gaeqv jienv mbuo nza'hmien, yietc norm worc daaih gaeqv mbuo nza'hmien, bun mbuo mv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo mangc mbuo Tin-Hungh nyei hnamv gaeqv jienv torngv mbuo nyei nza'hmien. How many times has the devil stole from us? It could be our health, our finances, maybe our children, and most importantly, our peace, our love and joy that's in our heart for our Lord Jesus Christ. Mbuo zaah mangc gaax, mbuo hnamv mangc gaax, duqv mbuo ziex nzunc naaiv mv dauh zienh nyei zoux sic daaih hoic taux mbuo nyei maengc. Ninh gaeqv jienv Tin-Hungh nyei fuqv taux mbuo nyei maengc. Ninh zoux mbuo butv baengx oc, dorh naaiv dorh wuov daaih hoic mbuo. Dongh mbuo maaih ziangh hoc mbuo zungv ngorc hnaangx oc, zoux mbuo ziangh hoc mbuo buonv-sin mau, mbuo butv baengc camv, maiv lamh kaux maiv lamh hnamv oc. zoux bun mbuo mauv, mbuo hnamv mangc gaax. M'deix baav ninh zungv zoux sic daaih hoic mbuo, caux mbuo zoux gong nyei doic, caux mbuo zoux gong nyei doic. Bun gong-ziouv caux mbuo mv bieqc hnyouv fai ni? Tov mbuo gong-ziouv caux mbuo mv bieqc hnyouv fai ni? Tov mbuo gong-nziaauc doic caux mbuo mv bieqc hnyouv fai ni? Mbuo hnamv mangc gaax dongh deix jauv oc. Mbuo yaac hnamv mangc gaax maaih ziangh hoc mv dauh zienh oc, nduov mbuo fu'jueiv mingh, ninh dorh ninh nyei zienh daaih nduov jienv mbuo fu'jueiv mingh zoux waaic jauv. Dorh mbuo fu'jueiv mingh dorh sou ziangh hoc, mv maaih dorh sou, mv maaih kauv dorngx. Caux jienv doic, nduov jienv doic caux jienv mingh hopv la'mbie, mingh zoux ngaanh mingh party oc. Nduov ninh mbuo mv oix mingh, bun ninh mbuo lueic mv oix mingh naaiv leiz-baaix dorngh bieqc taux leiz-baaix dorngh ceng ninh mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Mangc gaax dauh zienh haih zoux bun mbuo fu'jueiv oc, camv nyei camv. Gauh camv se gauh jienv jiex oc, ninh zungv zorqv mbuo nyei njien-youh nyei hnyouv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaiv. Dongh mbuo maiv baengh orn, mbuo maaih njien, horpc mbuo zuqc maaih baengh orn, horpc zuqc maaih njien-youh yiem mbuo nyei hnyouv naaiv, horpc zuqc maaih gengh a'hneiv gorn nyei baaix ceng mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh naaiv. Ninh zoux in nyei jauv yiem jienv mbuo gu'nyuoz hnyouv. Ninh zoux qiex jiez jauv yiem mbuo hnyouv. Ninh zoux mbuoqc duqv jauv yiem jienv mbuo hnyouv, zoux bun mbuo maiv maaih baengh orn, maiv maaih normh nyeic nyei, maiv maaih njien-youh nyei, maiv gengh maiv maaih a'hneiv hnyouv ceng mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh. Mv dauh zienh gengh doqc oc. Ninh banh zeic ninh gengh hnangv zoux duqv bun mbuo, bun mbuo mv oix ceng mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, bun mbuo mv oix baaix mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh. Taux leiz-baaix nyei hnoi bun mbuo lueic, bun mbuo jaaiv njaaux, bun mbuo sin mbai juangv fai lueic mv oix mingh oc, youx mienh fai oc, jangx taux mienh oc, mv oix mingh, mv oix mingh zoux leiz-baaix. Mangc gaax mv dauh, ninh oix zorqv mbuo nyei njien-youh nyei dorngx, oix zorqv bun mbuo duqv caux mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh yietc norm อาทิตย์ yietc nzunc hnoi yietc norm hnoi hnangv, bun mbuo duqv taux naaiv leiz-baaix dorngh daaih, bun mbuo haih duqv longc nzengc mbuo nyei hnyouv ceng mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, duqv longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh naaiv. Ninh zoux bun mbuo nyei hnyouv ndongc naaiv hnaangx oc. Mbuo maiv dungx bun ninh daaih gengh borqc taux mbuo nyei maengc, maiv dungx bun borqc taux mbuo nyei hnyouv aqv, maiv dungx bun borqc taux mbuo nyei hmuangv-doic oc, borqc taux mbuo nyei sienx fim aqv. It is time to say enough, right? Enough is enough. It's time to tell dauh oc, naang-doqc, we will not lose faith anymore because of what you are doing to us, because you are stealing from us, from the love and blessing from our Lord Jesus Christ. It is enough. We will not let you steal the love from our God, Lord Jesus Christ, from us anymore. Mbuo se gorngv, okay, gaux aqv, gaux aqv oc. Yiem naaiv jiex mingh yie mv bun meih dauh naang-doqc, meih dauh zienh daaih gengh borqc taux yie nyei sienx fim, daaih gengh borqc taux yie nyei hmuangv-doic, daaih gengh borqc taux yie nyei jiu-baang, daaih gengh borqc taux yie nyei hnyouv oc, bun yie maiv haih duqv zipv nyei Zaangc Diex Tin-Hungh fuqv yiem yie nyei maengc, bun yie maiv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem yie nyei maengc, bun yie buatc, maiv buatc Tin-Hungh nyei en ndaix bun yie nyei maengc oc, taux yie nyei hmuangv-doic. Gaux aqv. Ih hnoi mbuo gorngv mbuo gaux aqv. Mbuo putv guangc mingh, mbuo mborqv guangc norm nqorh mingh, mbuo mborqv guangc norm njomc mingh oc, norm laatc mingh, mborqv guangc mingh, caeqv guangc mingh, ndamc-mbaang mingh, maiv bun dauh zienh haih gomv duqv jiex oc, bun mbuo sienx fim, bun mbuo maiv haih ndortv mbuo sienx fim. We are going to stand firm and have faith in the promise that Jesus has made to us. Okay? Mbuo zuqc souv wuonv souv ngaengc, zorqv wuov zaux caaiv njiec naaiv bapv zietc nyei, maiv mingh haaix ndau, yiem mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Zaangc Diex Tin-Hungh wuov, dongh Ziouv Tin-Hungh nyei siang-ngaengc waac laengz bun mbuo wuov. Mbuo zuqc souv wuonv mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo zuqc souv wuonv mbuo nyei sienx fim. Mbuo zuqc souv wuonv yiem mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh. We need to exercise our faith and call God to feed us daily on His word, on His love to us, His grace to us. Okay? Mbuo norm-norm ziangh hoc, mbuo zuqc lorz, zuqc zimh, zuqc lorz, zuqc tov mbuo Zaangc Diex, mbuo zuqc heuc mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh bun mbuo, ceix bun mbuo. Mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc longc nyei, mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc, tov Tin-Hungh uix mbuo, bun mbuo, ceix bun mbuo. Mbuo maiv qaqv, mbuo maiv noic, mbuo tov Tin-Hungh ceix bun mbuo, bun mbuo maaih noic. Mbuo qiemx zuqc nyungc-nyungc, mbuo maiv qaqv, mbuo hmuangv-doic mau, mbuo maiv qaqv, mbuo nyei sienx fim mau, mbuo tov mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih sienx fim hlo, sienx fim henv jienv mingh yiem ninh hnangv, bun mbuo noic hnangv, bun ninh hnamv yiem jienv mbuo, mbuo la'kuqv ninh, mbuo zuqc maaih ninh hnamv yiem jienv mbuo. Norm-norm ziangh hoc hnoi-hnoi mbuo zuqc tov lorz mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, tov ninh, tov ninh bun ninh nyei hnamv, tov ninh bun ninh nyei en bun mbuo yiem jienv mbuo norm-norm ziangh hoc. Maiv dungx bun dauh naang-doqc, dauh zienh naaiv haih gaeqv duqv zuqc oc. Just as our bodies suffer sickness and we become weak because what? Because we do not have a good diet. Our faith will become weak also. Our faith will also become weak also if we don't have a good spiritual diet in our life. Okay? Hnangv yie mbuo nyei buonv-sin naaiv, haih mau, haih butv baengc, haih maiv qaqv. Se gorngv mbuo mv ออกกำลังกาย nor, mbuo mv gamh longx mbuo ganh nyei buonv-sin. Mbuo mv exercise, mv goux, mv ออกกำลังกาย oc, mv exercise. Mbuo nyanc naaiv la'binc mbuo nyanc, maaih haaix junc mbuo nyanc, nzauv ndaaih haaix nzaaih mbuo oix zuqc nyanc, oix nyanc oc, ngorc nyanc, oix cei oix nyanc. Ndaaih haaix gaav meih mbuo oix nyanc oc. Mv horpc zuqc hopv nyei mbuo yaac hopv, mv horpc zuqc buov nyei mbuo mingh zoux, zoux duqv mbuo buonv-sin mau, zoux bun mbuo buonv-sin waaic, zoux bun buonv-sin maaih disease oc, maaih เชื้อโรค, zoux bun buonv-sin butv baengc oc, maiv qaqv. Fih hnangv nyei mbuo nyei sienx fim yaac fih hnangv nyei. Hnangv gorngv mbuo nyei sienx fim, mbuo mv goux longx mbuo nyei sienx fim, mv goux longx mbuo nyei hnamv bun mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh naaiv, mbuo mv goux longx mbuo ganh nor, mbuo nyei sienx fim yaac haih huv, haih waaic, haih butv baengc, haih maiv qaqv. Gorngv mbuo mv horpc zuqc mingh nyei dorngx mbuo yaac mingh, fih hnangv nyei. Mbuo mv horpc zuqc nyanc nyei mbuo yaac nyanc. Mbuo mv horpc zuqc gorngv nyei mbuo yaac gorngv. Mbuo mv horpc zuqc caux nyei mbuo yaac caux. Zoux mv deix jauv daaih zoux bun mbuo sienx fim ndortv, zoux bun mbuo sienx fim maiv qaqv. Dorh mv deix jauv daaih mbuo hnoi-hnoi lorz zimh jienv lim jienv mv deix jauv mingh naaiv, bun mbuo tengx duqv mbuo nyei sienx fim, zoux bun mbuo sienx fim mau, zoux bun mbuo maiv sienx fim yiem mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei hmuangv, mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mangc gaax haaix norm dorngx dongh mbuo guanh mienh mbuo caux jienv zoux bun mbuo sienx fim mau, zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh, zoux bun mbuo leih go mbuo jiu-baang doic, zoux bun mbuo leih go jiu-baang, mbuo mv horpc zuqc caux ninh mbuo. Fai mbuo caux jienv haaix dauh mienh fai mbuo gorngv oc, mbuo gorngv nyei waac, mbuo nziaauc nyei waac, haaix nyungc mbuo kungx gorngv cuotv daaih zoux bun mbuo mv hnamv mbuo jiu-baang hnangv, mv hnamv mbuo fin-saeng hnangv, mv hnamv mbuo hmuangv doic hnangv, mv hnamv mbuo nyei muoz-doic hnangv nor, mv deix mienh mbuo mv horpc zuqc caux ninh mbuo gorngv deix waac. Mbuo mv zuqc caux ninh gorngv, weic zuqc daaih zoux daaih huv mbuo nyei sienx fim hnangv, huv mbuo yiem Zaangc Diex Tin-Hungh hnangv, tengx duqv mbuo, mbuo mv zuqc. Gorngv mbuo caux jienv ninh mbuo nyanc hnoi-hnoi mbenc daaih hopv diuv hopv ndie fai nyanc orv nyei jauv fai nziaauc jauv naaiv, kungx gorngv waac mv yaac gorngv waac cou jauv fai hnangv oc, zoux bun mbuo maiv sienx fim, zoux bun mbuo mv jangx zuqc Tin-Hungh nyei oc, mbuo mv nyaiv mienh aqv, mbuo mv nyaiv Tin-Hungh aqv, mbuo mv dungx caux oc, mbuo mv dungx caux guanh mienh gorngv, caux guanh mienh nziaauc aqv. Mbuo zuqc simv nqoi, mbuo zuqc goux longx mbuo nyei buonv-sin, zuqc goux longx mbuo nyei sienx fim oc, mv dungx bun haaix nyungc daaih borqc taux. We have Jesus who break every kind of sickness in us, every kind of sickness, sin and fears. Okay. Mbuo maaih Ziouv Yesu henv jiex daaih Zaangc Diex Tin-Hungh, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zoux mbuo nyei Tin-Hungh, zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh maaih qaqv, okay? Ninh maaih qaqv, ninh nyungc baengc, ninh nyungc ปัญหา, ninh nyungc zuiz, ninh nyungc gamh nziex yiem mbuo maengc naaiv, ninh haih hingh jiex nzengc oc. Mbuo mangc gaax ninh yiem baamh gen ziangh hoc, maaih haaix nyungc baengc ninh haih tengx zorc? Ninh nyungc baengc ninh haih tengx zorc nzengc oc. Mangc gaax maaih haaix nyungc maiv maaih baengh orn yiem mienh nyei hnyouv, maaih nzauh nyei yiem ninh mbuo nyei hnyouv, maaih gamh nziex yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mv zeiz ninh tengx ninh mbuo bun ninh hnyouv maaih njien-youh, maaih lamh kaux nzengc. Mangc gaax haaix nyungc ninh mv haih hingh jiex, daix mingh naaic haih heuc nangh daaih oc. Mbuo nyei Zaangc Diex naaiv, mbuo maiv dungx gamh nziex. Mbuo maaih mbuo Ziouv, mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem, benx mbuo nyei Ziouv. Mbuo maiv dungx gamh nziex. Mbuo buangh zuqc deix baav mbuo buonv-sin mau, buangh deix baav baengc, buangh deix baav ปัญหา yiem mbuo jiu-baang, buangh deix baav ปัญหา yiem mbuo hmuangv doic, mbuo maiv dungx gamh nziex. Mbuo tov mbuo Zaangc Diex, mbuo fungx mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, ninh zuqc tengx mbuo hingh jiex. Ninh tengx mbuo mbenc sung nyungc-nyungc dongh mbuo nyei, la'nyauv taux mbuo nyei hnyouv, la'nyauv taux mbuo nyei hmuangv doic, la'nyauv taux mbuo jiu-baang. Mbuo daux gaux tov ninh tengx bun ninh mbenc oc, bun ninh mbenc, bun ninh longx leiz. God's forgiveness is not something that we can earn. We all know that, right? This Thanksgiving season, we have to remember and give thanks to God. Because God's forgiveness is complete when He said He forgive us. Mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh, ninh guangc bun mbuo naaiv. Se gorngv mbuo ganh nyei mbu'zeic mbuo mingh zoux nyungc fai, o, mbuo gorngv, ok, norm Christmas taux aqv, o, fai norm laengz zingh ziex taux oc, yie laengz maaiz 10 norm turkey, yie laengz maaiz yietc dauh dungz, yie laengz bun 10,000 nyaanh mbuo mbenc mbuo nyei norm zipv naaiv. Mbuo hnamv jienv mbuo hnangv naaiv zoux aqv, Tin-Hungh mbuo zoux dorngc jauv, Tin-Hungh guangc bun mbuo mv zeiz nor. Tin-Hungh guangc bun mbuo mv zeiz dongh naaiv. Laaic gorngv mbuo mingh maaiz mborqv ngongh mborqv dungz, fungx horc nyaanh camv daaih bieqc jiu-baang, fungx horc nyaanh camv daaih bun oc bieqc naaiv, fai zoux naaiv oc, mbuo mv zeiz. Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic, mbuo maiv nyaanh, gorngv mbuo maaih nyaanh haic, mbuo ndapv ndapv jienv cuotv naaiv ziqc naaiv mbuo lungh ndiev mingh, lapv lapv jienv ziqc nzengc, mbuo maiv nyaanh haih maaiz taux mbuo nyei Tin-Hungh nyei guangc zuiz, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, mbuo maaiz mv duqv. Mbuo Tin-Hungh guangc mbuo, ninh baeqc baeqc guangc bun mbuo, weic zuqc ninh hnamv bun taux mbuo. Mbuo ninh hnamv bun taux mbuo hnangv domh mienh nyei hnamv bun taux fu'jueiv nor. Mbuo mv zuqc zoux. Mbuo zipv mingh mbuo hnamv ninh dauh hnangv, ninh zuqc hnamv mbuo. Mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo Ziouv Yesu, Yie guangc meih nyei zuiz. Yie guangc meih nyei zuiz. Ninh za'gengh guangc meih nyei zuiz mi'aqv. Ninh za'gengh guangc meih nyei zuiz, ninh mietc nzengc yiem ninh nyei sou naaiv. Ninh nyei sou naaiv maiv nyungc gorngv mangc taux meih nyei maengc, mangc taux meih nyei ชีวิต naaiv, meih zoux dorngc nyei jauv, meih zoux dorngc norm zuiz oc. Gorngv ninh gorngv ninh guangc zuiz bun meih naaic, ninh nyei sou naaiv ninh mangc naaiv, ninh sou naaiv ninh maiv hiuv gorngv fiev gorngv meih nyei zuiz. O, mangc gaax meih dorngc norm dorngx, jangx jienv maaih, ninh maiv maaih, ninh ลบ guangc nzengc mi'aqv. Ninh ลบ guangc nzengc mi'aqv. Hnangv nor nor, meih maiv zuqc daaih gorngv aqv. O Ziouv aah, Ziouv, yie haiz nyei haic. Yie horpc zuqc maiv horpc zuqc coux naaiv, yie maiv horpc nyei mingh taux meih nza'hmien mingh ceng mingh baaix meih, weic zuqc yie norm dorngx yie gengh zoux dorngc meih haic oc, yie gengh nyei haic meih. Mbuo mv dungx gorngv taux naaiv. Meih mbuo gorngv taux naaiv, Tin-Hungh gorngv, meih gorngv hnyouv yie zungv hiuv duqv hnyouv nyei oc. Meih gorngv taux hnyouv yie zungv hiuv hnyouv nyei. Tin-Hungh zungv guangc bun mbuo mi'aqv. Tin-Hungh zungv maiv an njiec ninh sou. Tin-Hungh zungv maiv an njiec ninh hnyouv, maiv an njiec taux ninh nqorngv-famv aqv. Mbuo yaac mv dungx an taux mbuo nyei hnyouv, mv dungx an taux mbuo nqorngv-famv. Mbuo guangc nqoi mingh. Mbuo mv dungx daaih wetv daaih tengx duqv mbuo ganh zoux daaih hoic mbuo jauv. Naaiv Saadaan nyei za'eix, Saadaan nyei banh zeic, Saadaan nyei hnamv, Saadaan nyei mauv daaih coqv norm dorngx bun mbuo haaix zanc ziangh jienv, bun mbuo mv duqv la'kuqv, dongh bun mbuo mau hnangv. Mbuo gorngv mbuo Zaangc Diex za'gengh guangc mbuo, ninh za'gengh guangc mbuo mi'aqv. Mbuo mv dungx gorngv hnangv naaic. Ninh mietc nzengc, ninh za'gengh mietc nzengc mi'aqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo za'gengh daux gaux, mbuo gueic njiec mbuo ndau, gueic njiec mbuo, gueic mbuo cien-mborqc njiec ndau, yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nza'hmien mbuo gorngv mbuox ninh gorngv, Ziouv aac, tov meih guangc yie oc. Yie zoux dorngc norm dorngx naaiv. Haaix norm dorngx meih ganh caux Tin-Hungh jiu tong, meih ganh mbuox ninh hnangv. Meih ganh yiem jienv ninh nza'hmien nyiemv daux gaux tov ninh guangc meih. Ninh za'gengh guangc liuz bun meih, ziangx mi'aqv. Da'naaiv hnangv ziangx mi'aqv. Meih mv zuqc daaih gorngv taux, meih mv zuqc daaih gorngv taux, maiv daaih gorngv taux. Haaix dauh yaac gorngv mv duqv taux norm dorngx, maiv dauh gorngv duqv meih norm dorngx, weic zuqc meih Ziouv Tin-Hungh guangc bun meih mi'aqv. Ninh mbuo maaih hnyouv sipv daaih gorngv taux meih. Ninh mbuo maaih hnyouv sipv daaih gaeqv taux meih. Cuotv liuz ninh mbuo benx dauh zienh nyei bou, benx zienh ganh taux, hnangv dauh zienh ganh taux daaih oix ging borqc taux meih nyei oc, ging borqc taux meih nyei sienx fim, oix gaeqv jienv meih, mv baac bun meih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, gaeqv jienv meih, mv baac bun meih fu-sux Zaangc Diex Tin-Hungh, mv baac bun meih longc nzengc meih hnyouv ceng mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, mv baac longc nzengc mbuo ziangh hoc daaih zoux mbuo nyei nyungc-nyungc baaix ceng ninh, ceng ninh guoqv yiem naaiv baamh gen oc. God love us and bless, and His blessing to us is unconditionally everlasting. Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo naaiv, ninh nyei fuqv bun mbuo naaiv, ninh oix bun mbuo maaih njien-youh baengh orn naaiv, baeqc baeqc cin-nzengc nyei hnamv bun taux mbuo. Ninh nyei fuqv bun mbuo taux mbuo haih zengc haih mietc. Mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh yaac oix hnamv mbuo. Ninh oix ceix fuqv bun mbuo, oix ceix nyungc-nyungc longx nyei bun mbuo, bun mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv ziangh hoc naaiv, bun mbuo nyei maengc haih duqv njien-youh duqv longx. Gorngv mbuo nyei norm buonv-sin oc mau huv waaic yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, njiec ndau nyei ziangh hoc, mbuo nyei luangh lingh wuonh ninh yaac oix caux mbuo, bun mbuo duqv gauh longx jiex duqv caux ninh juangc jienv norm dorngx, yietc norm tin-dorngh ninh mbenc ziangx nor bun mbuo oc. Ninh hnamv bun mbuo yietc liuz yietc seix, bun mbuo caux ninh duqv yietc liuz yiem. Da'faanh ninh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh zuqc maaih ninh maaih maengc ziangh yietc liuz ziangh jienv oc, mbuo daaih yietc liuz duqv ziangh jienv caux ninh, mbuo yietc liuz daic caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ziangh. We become immortal oc, eternal, okay? Mbuo maiv daic mbuo zaah mangc gaax oc, zaah mbuo hnamv gaax daaih haaix longx. Mbuo norm buonv-sin huv waaic, mbuo lingh wuonh faaux Tin-Hungh, yiem tin-dorngh caux Zaangc Diex Tin-Hungh. Mbuo gorngv maaiz maaih hnyouv mbuo gorngv, o, mbuo duqv, mbuo daic mingh mbuo lingh wuonh mbuo faaux tin-dorngh mi'aqv oc. Mbuo sienx Yesu, mbuo zipv Ziouv Yesu mienh naaiv, ninh zoux mbuo Ziouv naaiv. Hnangv naaiv mbuo faaux taux tin-dorngh naaic mbuo maiv daic aqv. Fai mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ninh yiem jienv, ninh ziangh jienv yiem tin-dorngh, mbuo daaih yietc liuz ziangh jienv, ninh ziangh jienv yietc laanh hnyangx, 1 million year, 1 billion year, okay, doesn't matter how long, okay. Da'faanh mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu yiem jienv, mbuo zuqc maaih tin-dorngh yiem jienv, mbuo nyei lingh wuonh mbuo zuqc ziangh nyei, mbuo mv daic, mbuo hnamv gaax, mbuo live, mbuo ziangh yietc liuz, okay, mbuo mv daic, okay. So hnangv naaiv nor mbuo don't be a dead bearer, but be an heir of the Most High God, okay. Hnangv naaiv mbuo jangx jienv norm Thanksgiving season, mbuo jangx jienv, mbuo mv zeiz daaih laaiv zoux liuz, mbuo mv zeiz daaih yiem naaiv baamh gen benx jorm naaiv baamh gen nyei mienh hnangv, benx jorm baamh gen nyei mienh hnangv oc. Mbuo mv zeiz gorngv daaih taux naaiv leiz-baaix dorngh mbuo daaih jorm leiz-baaix dorngh hnangv, okay. Mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei hnamv haic nyei naamh nyouz. Mbuo benx longx haic nyei. Mbuo benx Ziouv nyei mienh, okay. Yiem naaiv baamh gen, naaiv mbuo nyei baamh gen, mbuo mv zeiz daaih jorm naaiv baamh gen, okay. Naaiv mbuo nyei baamh gen Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo. Naaiv jiu-baang yaac Tin-Hungh mbenc bun mbuo fu-sux ninh, bun mbuo ceng ninh, bun mbuo baaix ninh. Mv zeiz daaih taux naaiv mbuo zueiz nyei jorm naaiv jiu-baang hnangv, mv zeiz. Mbuo maaih cong-mengh, mbuo maaih za'nyeic, mbuo maaih nyei nyungc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo qiemx zuqc nyungc, mbuo tov Tin-Hungh daaih bun mbuo, bun mbuo haih longc daaih fu-sux ninh, ceng ninh nyei jiu-baang, ceng ninh nyei guoqv, ceng ninh nyei sin nyei naaiv baamh gen oc. Mbuo maiv dungx la'kuqv mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo norm Thanksgiving season. Maiv dungx bun wuov dauh zienh, wuov dauh nangh doqc naaiv daaih gengh borqc taux mbuo nyei maengc, gengh borqc taux mbuo sienx fim, bun mbuo la'kuqv, bun mbuo qiex jiez taux mbuo Zaangc Diex Ziouv, maiv dungx bun ninh. Mbuo time mbuo gorngv mbuox gorngv, enough is enough, gaux aqv, gaux, okay, พอแล้ว พอแล้ว gaux aqv, gaux. Meih dauh zienh mv dungx daaih lengc nyauv taux nyei maengc, biaux nqoi mbuo ndiqv guangc mingh oc, mbuo zutc guangc mingh cuotv mbuo nyei maengc, gaeqv jienv mingh oc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, ih hnoi mbuo yiem naaiv, mbuo duqv buatc taux ninh hnamv mbuo taux mbuo gengh longx haic. Ninh gorngv ninh guangc haaix nyungc bun mbuo, ninh za'gengh guangc nzengc bun mbuo mi'aqv. Mv maaih nyungc gorngv yiem fiev yiem ninh nyei sou, fiev yiem jienv ninh hnyouv fai yiem ninh nqorngv-famv fai, ninh mv an mv deix jauv aqv. Mbuo yaac mv dungx hnamv taux mv deix jauv. Mbuo mv dungx zorqv deix jauv daaih gauh zoux bun mbuo ganh hnyouv namx, hnyouv mau, hnyouv maiv qaqv oc. Qiex jiez yiem mbuo maengc, gorngv mbuo maiv zoux cuotv nyungc, mbuo maiv bun seix mienh, mbuo mienh waac mienh mv zeiz. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo gengh zingh zinh haic yiem ninh nza'hmien. Mbuo gengh maaih zingh zinh haic, zingh nyeic haic yiem ninh nza'hmien oc. Longx haic, yaauc haic, ninh hnamv haic mbuo yiem nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo diex norm leiz-baaix mbuo aengx gapv jienv borqc jienv mingh gorngv taux mbuo nyei laengz zingh oc. Mbuo norm hlaax gorngv mbuo laengz zingh nyei hlaax mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh aqv. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh.